Rebonzour a tou bann internot ki pe rezwenn nou lor lapaz Facebook du defimedia.info. Nou rapel zot ki zordi ena la private prosecution du ministre du Commerce, Yogida Sawmynaden. Nou an direk an se moman, donk, devan lakour intermedier kot le prose inn demare. Donk, 9h30, minis Komers inn fini ariv lakour. Zis apre, donk, se bann Avengers ki'nn vini, donk, le panel d'avocats de Simla Kistnen, la veuve de Soopramanien Kistnen. Nou rapel zot ki li'nn loz sa private prosecution la, dan lafer danplwa fiktif. E pou linstan la, donk, lafoul, li la devan legliz katedral. Se enn lanbians bon anfan ki nou kapav trouve. Donk, bann manifestan kalm, zot pe atann zisteman ki le minis sorti, zot, plizier finn dir nou ki zot pa dakor avek lefe ki lapolis pe anpes zot zisteman deplwaye, ki lapolis inn deplwaye otan zordi e ki nou fer resortir ki larout li ankor ouver a la sirkilasion, alor ki ti sipoze ferme, donk, dapre kominike lapolis yer a 9h. Me non, la sirkilasion ankor lib a tou bann otomobilis, ankor aksesib a tou bann pieton ek otomobilis, donk kouma zot kapav trouve. Me par kont, ena enn gro deplwaman de lapolis sir plas, devan lakour, otour, donk, de legliz katedral. Donk, nou rapel tou bann internot ki pe rezwenn nou an se moman ki nou an direk devan lakour intermedier, kot la private prosecution du ministre du Commerce, Yogida Sawmynaden, pe deroule an se moman. Ena pa mal sindika ki'nn fer le deplasman, ki nou'nn gagn lokazion trouve. Ena bann artis ki la, ena osi, donk, bann sinp sitwayin ki pe vinn aport zot soutien azordi a la veuve de Soopramanien Kistnen. E li bon nou fer zot kone ki zis avan 10h gramatin, finn ena enn premie arestasion, donk enn misie ki ti dan enn restricted area, li ti pe fer live Facebook, donk lapolis finn fer li kone zisteman ki li pa gagn drwa debout lor semin pou fer sa, li pa otorize. Me li finn mal pran li e kot lapolis inn bizin amenn li finalman dan stasion Pope Hennessy. Donk vwala enpe lanbians isi devan lakour intermedier, devan legliz katedral. Donk, tou bann manifestan, lafoul, zot kalm e zot pe atann lasorti di minis ek bann avoka. E wi, donk, vwala enpe lafoul, kouma zot kapav trouve, prezan zordi devan legliz katedral. Zot pe atann. Bouli deor, nou pa le li isi, nou bouli deor, voler nou pa le. Voler nou pa le. Sa se nou ti lake sa. Hein? Se nou ti lake sa. Donk, a tou bann internot ki pe rezwenn nou an se moman, nou rapel zot ki nou pe swiv, donk, an deor de lakour intermedier, lanbians enpe ki ena, lafoul ki prezan isi. ki pe atann zisteman lafin du prose du minis, ki atann li sorti plito. E donk, tou bann larout ankor ouver a la sirkilasion. Ziska ler, okenn larout pa'nn ferme. Vwala donk inpe, donk, bann internot ki nou kapav dir zot an se moman seki pe pase isi. Mélanie Clémentine Juliette en direct pour le Défi Média Group. Mersi.